أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн, алдындагъы жума гюнден башлап тюгюл, Къуран охумакъны сыйлылыгъын эсгердик. Гетген жума гюн илмуну, алимлени, алим адамны сыйлылыгъыны, алим адамгъа этмеге герек гьюрметлер эсгерилди. Дагъы гьали школаны битген заман охувчу яшлар шагьаргъа, бир дагъы ерлеге, исламский университетлеге охумагъа тюшюп болар йимик эсигизге салайыкъ деген мурат булан. Иште илмуну сыйлылыгъы эсгерилген заманда бир тайпа адамланы эсине геле буса ярай, баягъы охугъанлар, къадилер, имамлар оланы макътап тура деп айтып берип, булайына ойлашып къоймагъа да бола, къардашларым. Иште адамлар шолай ойлаша деп айтып берип, илмуну сыйлылыгъын биз эсгермейли болмайбыз. Алимлени сыйлылыгъын эсгермеге де болмайбыз. Оьзюбюз де алим тюгюл бусакъ да, мутаалимбиз, шогъар да шюкюр этип турабыз Аллагь ягъында, Аллагь берген илмусуна. Гьар даиман Аллагьгъа макътав болсун. Амма, къардашларым, гертиден де герти, илмуда, алимде, мутаалимде Аллагь ягъында шолай сыйлы адамлар, тек шолай Аллагь ягъындагъы сыйлы алим гишиден де алда женнетге гирегенлер де бар, къардашларым. Шогъар гёре, шо гетген жума гюнгю о сыйлы ваъза-насигьатда эсигизде къалар йимик, шолай алим адамдан озагъан ким бар экен деп, шо гьакъда насигьат болажакъ, къардашларым, башында. Сонг, Аллагь буюрса, бир къурбанлыкъны гьакъындан да эсгережекмен сизге. Къыямат гюн болгъан заманда, Дурратун Насигьин деген китапда эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айтды. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала дёрт тюрлю тайпа адамланы гелтирежек деп айтды. Дёрт тюрлю тайпа адамланы Аллагьу Таала гелтирежек къыямат гюн болгъан заманда. Булагъа не гьисап ёкъ, не суал ёкъ. Къарагъыз, не гьисапны гёрмей, не суалны гёрмей, дёрт тюрлю тайпа адамланы Аллагьу Таала гелтирежек деп айта женнетни къапусуну алдына. الأول العالم الذي عمل بعلمه. Биринчиси алим адам. Шо мен гетген жума гюн эсгерген алим адам биринчиси. Шо адамны Аллагьу Таала женнетни алдына гелтирежек, не гьисап этмей огъар, не суал этмейли, оьзюню илмусу булан амал этген. Экинчиси, Аллагь учун гьаж къылгъан адам, оьзюню савлугъун да харжлап, малын да харжлап, Аллагь учун гьажиси де бузулмас йимик ишлени де юрютюп, гьажи тизилер йимик, гьажиси къабул болагъан кюйде оьзюн де тутгъан, гьаж къылгъан адам экинчиси. Уьчюнчюсю, Аллагь учун къазаватда жан берген шагьит адам. Дёртюнчюсю, чомарт адам. Алай чомарт адам, оьзю гьалал мангалай тери булан да къазанып, оьзюн де Аллагь ёлунда харжлагъан, не гёземеллик учун, не башгъа зат учун тюгюл, Аллагь лиллагь учун деп харжлагъан, малын харжлагъан чомарт адам. Шу дёрт де тюрлю тайпа адамланы Аллагьу Таала тангала тиргизежек женнетни алдында гьисап-суал гёрмеген кюйде. Буланы бири-бири булан, ай, мен тийишлимен, мен тийишлимен женнетге гирмеге деп айтып, арасында сёз болур деп айта. О заманда Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберир деп айта, шуланы арасында барып сен тюз гьукму этели деп айтып берип, ким тийишлидир женнетге биринчи гирмеге деп. Жабрайыл малайик гелир деп айта, сорар деп айта. Дагъы сорар деп айта Жабрайыл малайик, биринчиси Аллагь учун, Аллагь учун жан берген шагьитге сорар деп айта. Не иш этгенсен сен дюньяда, биринчилей Аллагьу Таала сени женнетге гийирер йимик? Бугюн къарагъалы, сен алим адамдан да, гьаж къылагъан адамдан да, чомарт, сахават адамдан да алдын гирме сюесен женнетге. Не амал этгенсен деп айта. Валлагь, мен قتلت في المعركة لرضا الله تعالى. Валлагь, мен Аллагь учун къазават этдим, шо къазаватда да жан бердим деп шагьит айтажакъ деп айта. Оьзюню себеби не учун алдын гелди женнетге гирме сюеген. О заманда шолай къазават этсенг, савап болагъанны, женнет болагъанны, Аллагьны разилиги болагъанны кимден билген эдинг деп соражакъ бугъар. Валлагь, мен ону билген эдим алим адамдан деп айта. О заманда Жабрайыл малайик айтажакъ о шагьитге, Аллагь учун жан берген: احفظ الأدب، لا تقدم على معلمك. Сен эдеп сакъла. Сени шо яхшылыкъгъа уьйретген муаллиминги алдына чыгъып, учителинги, муаллиминги, устазынгны алдына чыгъып юрюмеге, сагъа женнетге гирмеге эдепсизлик болажакъ деп айтып, муну токътатажакъ деп айта. Сонг айтар деп айта гьаж къылагъан адамгъа: не себеп учун сен биринчи гирме сюесен женнетге деп. Ол да айтар дей: валлагь, мен Аллагь учун малымны харжладым, савлугъумну харжладым, къыйналдым, мангалай терим булан къазангъан акъчамны шу ёлгъа деп чыгъардым, шо саялы себепден гирме сюемен», — деп айтып. «Кимден билдинг?» — деп айтып соражакъ. «Валлагь, ону да мен алим адамдан билдим», — деп айтып айтажакъ. Шо заманда ол да айтар деп айта Жабрайыл малайик: «Токъта, сагъа яхшылыкъны уьйретген алим адамны алдына чыкъма, муаллиминги алдына чыкъмагъа эдепсизлик болажакъ», — деп токътатар деп айта. Гирме къоймай женнетге. Сонг чомартгъа сорар деп айта: «Не амал этгенсен? Сени Аллагьу Таала биринчи къазаватчыдан да, алим адамдан да, гьаж адамдан да тез гийирер йимик женнетге», — деп айтар дей. «Валлагь, мен Аллагь учун ишледим, гьалал къазандым, касбум бар эди. Шо мангалай теримден, гьалал къазангъан акъчамдан Аллагь учун чомартлыкъ этип, Аллагьны ёлунда харжлай эдим шону», — деп айтып айтар дей. «Кимден билдинг?» — деп айтып сорагъан заманда, ол да айтар деп айта: «Валлагь, мен шону алим адамдан билдим», — деп айтып берип. «Валлагь, шо яхшылыкъны сагъа уьйретген алим адамны, муаллиминги, учителинги алдына чыкъма», — деп айтып, муну да токътар деп айта. Шо заманда Аллагьдан тилеп, алим адам сёз алып айтар деп айта: «Аллагьым, алим адамны адиллигин гёрсете бу ерде де, гёресиз чи, нечик справедливый экенин. Аллагьым, шу чомарт адамны чомартлыгъы болмагъан эди буса, ва шу этген яхшылыкълар болмагъан эди буса, ما حصلت هذه العلم, шу илмуну, هذا العلم, мен шу илмуну гьасил этип болмажакъ эдим, шуну къол узатмакълыгъы болмагъан эди буса, шуну яхшылыгъы болмагъан эди буса, шуну поддержкасы, кёмеги болмагъан эди буса, чомарт адамны китап алып берип де, опуракъ алып берип де, мадраса къуруп да, бир яхшылыкълар къуруп да, шу ишни мен ахырына чыгъып болмажакъ эдим, Аллагьым», — деп айтып берип, алим адам, чомарт адам алгъа чыгъып, биринчи гиргенни сююп сёйлежек деп айта. О заманда Аллагьу Таала айтар деп айта: «Гертиден де герти тюз. Чомарт болмагъан эди буса, алим адам да оьзюню илмусун алмагъа бираз къыйын болажакъ эди. Башлап чомарт гирсин женнетге. وهؤلاء بعده, ма бу уьч де тюрлю тайпа адамлар ону арты булан гирер», — деп айтып айтар. Гёресиз, къардашларым, чомарт гирсин башлап женнетге, сонг алим адам, сонг шагьит де, сонг гьаж адам да, сонг гирсин деп айтып айтар. Бакъ, женнетге гиреген ерде гёресиз чи, къардашларым, алим адамдан да озуп къойду чомарт адам. Алим адамдан да озду чомарт адам женнетге гирмакъгъа. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси герти чи. Чомартлыкъ терекдир, оьзюню тамурлары женнетни ичинде, оьзюню бутакълары буса дюньягъа багъып узатылгъан, нече керен айтгъанбыз Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисин. Ким шо бутакълардан бирини тутса, ай, чомарт болса, шо бутакълар шону женнетге багъып элтежек деп айта. Къызгъанчлыкъ бир терекдир, оьзюню аслулары, тамурлары жагьаннамны ичиндеги, оьзюню бутакълары буса дюньягъа багъып узатылгъан. Ким шо къызгъанчлыкъ хасиятны тутса, бутагъындан тутса, шо бутакъланы тамурлары жагьаннамгъа элтегенде йимик, шо адамны да жагьаннамгъа элтежек деп айта. О саялы, къардашларым, янгыз илму алимлер, Къуран охугъанлар тюгюл, Аллагь янында чомарт хасиятлы адам да женнетге хас окъда шо алим адамдан тез гире экен. О не йимик арив къылыкълы адам, башгъа тюгюл. Кёп амаллар бар бизин женнетге элтеген, къардашларым, шогъар байлавлу болуп, эсигизге салабыз. Гетген йыл биз Рамазан айда конкурс юрютген эдик. Гьали Рамазан айыбыз бизин конкурсгъа багъышлангъан заманда бираз школа булан да къыйышывлу гелип къалып, школадагъы ЕГЭлер, ОГЭлер, олар-булар деп айтып, яшланы башы толгъангъа гёре Рамазан айда шону юрютмеге болмадыкъ. Гетген йыл шу ишге бизге Мажат авулдагъы Нажмутдин агъай деп биле, барыгъыз да биледигиз, межитде жумадан таймайгъан адам эди. Шондан къалгъан уланлар кёмекчилик этген эди шу ишге, ортакъчылыкъ этген эди. Бу йыл да шолар ортакъчылыкъ этме сюе, къардашларым. Дагъы сонг Гьажимурат, Гьамзат агъайны уланы, Гьажимурат берген 10 000 манат акъча бар. Ола дагъы да шу яшлагъа биз къол узатар эдик шу конкурсгъа деп айтып айтагъан адамлар. Муна бу жума, гелеген жума, шу эки де жуманы ичинде шу конкурсгъа акъча жыяжакъбыз. Сюйсегиз, ола карточкагъа салма ихтиярыгъыз бар. Шу жумада ва гелеген жумада шу карточкадагъы акъчалар да шу яшлагъа уьлешилинежек, яшланы сююндюрмек муратда. Шу бизин мадрасабызда охуп турагъан, Къуран охуйгъан улан яшлар, къыз яшлар болуп, къардашларым, 20-нчы июлда, гелеген суббота, тангала суббота тюгюл, гелеген суббота гюн, Аллагь буюрса, шунда конкурс этежекбиз. Уллу жума межитде, къызланы да, уланланы да арасында, ола шо межитде охуйгъан яшлар, мадрасада охуйгъан яшлар, Гёресиз, шу чомартлыкъ деген хасият нечик хасият болду? Алим адамдан да тез гиреген болду женнетге. Ола, биз де къол узатар эдик деген адам, гелтирип берме де ихтияр бар шо конкурсгъа деп, ола, карточкагъа ташлап къойма да ихтияры бар, ортакъчылыкъ этмеге. Амма шу ишни, идеяны бойнубузгъа алып юрютегенлеге, гьалдан окъ къол узатгъанлагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Къуран охуйгъан яшны сююндюрмеклик къалай затдыр, къардашларым? Билемисиз, дюньяда ким эди сизге яхшылыкъ этген деп айтып айтажакъ деп айта къыямат гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала соражакъ деп айта: ким сизге дюньяда Къуран охумакълыкъда, илму охумакълыкъда яхшылыкъ этди буса, къол узатды буса, кёмекчи болду буса, шол адамланы барысын айланып магьшарны авлагъында сизин булан бирче женнетге алып гиригиз деп айтып айтажакъ Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда Къуран охуйгъан яшлагъа. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Натижалар болсун, Къуран охуйгъанлар кёп болсун, Жюнгютейде уланлар болуп, къызлар болуп, иманыбыз артсын, динибиз артсын, къардашлар. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь, барыбызгъа. Гьали, къардашларым, бир къысгъача озокъда, къурбанлар гелмеге де бир ай да бар. Бир ай да бар. Гьали Зулкъаъданы 9-у, дагъы къурбанлар гелмеге де бир ай да бар. Болса да, къардашларым, соравлар геле. Кёп соравлар. Ай, къурбан соягъанда шулай этме яраймы, шулай малны сакълама яраймы, шулайын сойма яраймы? Къулагъы гесилгени, осу, бусу деп айтып берип, сонг да гьалиден окъ, гьалдан да, алдан да берли, къардашларым, къурбан соймакъ учун адам, къурбан соймакъ учун малны бир айрыча кёрме бермек учун айран кюю бола, гьайван болуп, сыйыр болуп, мал болуп, эчки болуп, тюе болуп дегенли, тюе союлагъан ерлерде. Шуланы, ай, не зат къурбангъа тие, не зат къурбангъа тиймей, нечик этсе къурбан бола, нечик этсе тизиле, нечик этсе бузула. Шуну бир ай алдан берли айтайым. Неге тюгюл эсе, къурбанлыкъ деп айтып айтагъан ол жан, дегенлей жан, ону сакълама тарыкъ, семиртме тарыкъ, къуллукъ этме тарыкъ алдын гелди. Ола къурбангъа тиймейген малны да сакълап адам, ону негьакъ бир къуллукъ болуп къалмасы учун алдын гелди бир эс тапдырмакъ муратда. Гелеген соравлагъа гёре, къардашларым, шуну бираз баян этмекни тезден окъ арив гёрдюм, къардашларым. Къурбанлыкъны билме тарыкъ биз башындан биз. Къурбан деп айтып айтагъан сёз Аллагьгъа ювукъ этеген амал. Къарагъыз, не зат буса да Аллагьгъа ювукъ этмей чи, Аллагьны ачувландырагъан амаллар бар. Аллагьдан арек этеген амаллар бар. Аллагь лаънат береген амаллар бар. Бар, шоланы арасында гьар бир амалны оьзюню бир категориясы болагъанда йимик, шоланы арасында, къардашларым, къурбанлыкъ деп айтып айтагъан амал адамны Аллагьгъа ювукъ этеген, къурбан деген сёз оьзю Аллагьгъа ювукъ этеген амал деген амал. Гёресиз, къардашларым, къурбан соймакълыкъ адамны Аллагьгъа ювукъ эте экен, сыйлы амал эте экен. Дагъы къурбанлыкъ болмаса, мисал учун, гьали шу мен эсгереген ерде къурбанлыкъ болмаса, биз соягъан зат не бола экен? Негьакъ болуп къаламы экен о мал? О негьакъ болмажакъ, о болажакъ иннемейине садагъа, тек къурбанлыкъны орнун тутмажакъ о. Къурбанлыкъны такъчасы буса, сыйлылыгъы, даражасы Аллагь янында кёп оьрдедир. Мисал учун, тенглешдирип айтсам, булай тенглешдирмеге де ярамас, болса да мисал учун айтсам, адам бир тавукъ уя къурса, яда аран къурса, яда бир башгъа зат къурса, шогъар биз уьй деп айтып болабызмы? Болмайбыз. Уьй башгъа зат бола. Уьй адам гире, адам яшай. О аран буса, оьзюню башгъа заты бола, категориясы бола дегенлей, навесники башгъа категориясы бола. Шону йимик, ола бир адам, нечик айтайым мен, гьабуждайда чачып, шогъар къуллукъ этип, къуллукъ этип оьсдюрсе, бу янда буса башгъа адам неха чачгъан буса, ола бу гьабуждай деген учун нехадан гьабуждай болуп болмай. Шону йимик, гьар затны сыйлылыкъда да даражасы Аллагь ягъында тюрлю-тюрлю бола деп айтма сюемен. Къурбанлыкъны даражасы буса Аллагь ягъында, шо къурбан гюн соягъан кёп уллу сыйлылыкъдадыр. Бу гьакъда сизге ювукъ болгъанда, озокъда, Абуш-гьажи нечакъы да баян этип айтар. Аллагь рази болгъур, мени орнума къояжакъбыз Абуш-гьажини. Дагъы болса да, шо къурбанлыкъны гьакъында не зат тие, не зат тиймейгенин сизге айтайым. والأضحية سنة مؤكدة. Башлап адам билме тарыкъ. Къурбанлыкъ деп айтып айтагъан зат къатты суннат оьзю, изначально оьзю борч зат тюгюл. Мисал учун, намаз къылмакъ борчму? Дюр. Закатгъа малы чыкъгъан адам, етишген адамгъа закатын чыгъармакъ борчму? Дюр. Ораза, Рамазан айда ораза тутмакъ борчму? Дюр. Бу борч затланы иши башгъа, суннат затланы иши башгъа. Амма къурбанлыкъ изначально оьзю адам соймай къойса да, соймай къойса да, гюнагь болагъан ишлерден тюгюл, къатты суннат затлардан, ай, Пайхаммар алайгьиссалам арив гёрген, оьзю юрютген, этмек бола-бола туруп артыкъ ишлерден, тек борч затлардан тюгюл. Амма гюч етише туруп адамны къурбан соймай къоймакълыкъ да бек сёгюлген. А гюч етише, етишмей деген адам нечик адамдыр? Шо къурбан гюнде, къурбан гюнде артында уьч де ташрикъни гюнлер деп айта, таш атагъан гюнлер. Шо уьч де гюнден де къурбан гюн, артында уьч де гюн. Къурбан сойма ярайгъан гюнлер, шо дёрт гюн бола. Шо гюнден артыкъ оьзюгер де, агьлюсюне де ашамагъа заты бар адамгъа, шолай адамгъа къатты суннат бола, къардашларым, къурбан сойма. Бола-бола туруп къурбанны соймай къоймакъ да, къардашларым, бек сёгюлген затлардан. Амма къурбанлыкъ оьзю шолай суннат болмакълыкъ себепли, шо къурбанлыкъдан оьзюнг ашама да ярайсан, башгъагъа берме де ярайсан. Амма ола шуну мен къурбанлыкъ этдим деп бир малгъа ишара этдинг буса, яда шу мени къурбанлыгъым деп айтдынг буса, нюдюр этип, шо къурбанлыкъны сен уже борч къурбанлыкълагъа гирип токътай, нюдюр этген къурбанлыгъынг, ишара этдинг буса сен шугъар, шу малны мен бу йыл, Аллагь буюрса, нюдюр этдим, къурбан этип соймагъа деп нюдюр этдинг буса, шо къурбанлыкъдан оьзюнг ашамагъа ярамайсан, савлай шо къурбанлыкъны барысын да уьлешмеге тарыкъ. Башгъа ола къурбан соярман деп айтып берип, малланы арасында малны къоюп сен, ола шу суннат къурбанлыкъ, суннат къурбанлыкъ, шу сёзню унутмайыкъ биз. Шу сёз арасында болсун, шу суннат къурбанлыгъым деп айтып. Шу суннат къурбанлыкъ деп айтып подчеркивать этсек биз, шо малдан бир гесегин уьйге де къоюп, бир гесегин къардашларынга да берип, бир гесегин хоншу якълагъа да уьлешмеге де ярай, уьч пай этип. Савлай уьлешип къоймагъа да ярай, тек оьзюню бир гесегин сама уьйге, уьч пайдан бир пайын сама яшланы да, агьлюлени де магьрюм этмейли, шо къурбанлыкъны уьйде де ашамагъа къоймакъ яхшы бола, къардашларым. Неге тюгюл, олар да сени адамларынг, сени къолунга къарагъан. Шо саялы, къардашларым, къурбан соягъан адам суннат къурбанлыгъымны сояман деп айтып, шу ният къуру болсун бизин арабызда. Сонг да къурбанлыкъны, къардашларым, ай, уьйде янгы гелин бар, гелген гелин бар. Дагъы яш болма тура, о гелинни къоюп башгъа адамдан сойма ярамай деп айтып айтагъан адамлар бола. Нечакъы да ярай, башгъа адамдан сойма да ярай, башгъа ола яшгъа авур, о гелинден соймагъа герек деген зат ёкъ. Янгы гелген гелинден соймагъа герек деген зат ёкъ. Болса да нечик де, ят ожакъдан алгъансан бир гелинни, сонг да бир къатынгиши эки болма тура яшы да булан, шо саялы гьюрмет этип, янгы гелген ожакъгъа деп айтып берип, шолай гелинден де союлуп къалагъан кюю бола. Тек ола шо гелинден соймайлы, уллу болгъан атасы, анасы бар буса, ай, гечинме тура буса, къарт болгъан буса, ай, оьзюнден сойгъанны сюе буса, о гелинни къоюп, ондан союп къоймагъа да ярамай деген зат тюгюл. Нечакъы да ярай. 15 йыл битген яш болмагъа тарыкъ къурбанлыкъ оьзюнден союлар йимик. Шуну да билмеге тарыкъ биз. Сонг да къурбанлыкъгъа не зат тие деп сорасакъ, къардашларым, йыл битген мал болмагъа тарыкъ. Яда буса йылы битгинчеге тишлерин тюшюрген мал болмагъа тарыкъ. 6 айдан сонг, мисал учун, тишлери тюшген, амма янгы тишлер чыкъмагъан болса да, йыл битмеге етишмеген буса да, шолай мал да къурбанлыкъгъа тие. Амма тишлер тюшмеген буса, йыл битген мал болмагъа тарыкъ къурбанлыкъгъа тиймек учун, 2 йылгъа гирген. Эчкиге буса 2 йыл битип, 3 йылгъа айлангъаны болмагъа тарыкъ, тюеге 5 йыл битмеге тарыкъ, къара туваргъа да, къардашларым, сыйыргъа, гьайвангъа, огъар да 2 йыл битип, 3 йылгъа айлангъаны болмагъа тарыкъ, бир-эки гюн гетип буса да. Гьали къурбанлыкъда тюе соя болса, мисал учун, гьажгъа баргъанлар тюе союп къоягъан кюю бола. 1000 долларгъа, 1000 долларгъа етти адам, мисал учун, къошулуп соя болса, 1300 доллар боламы? Шо примерно 1400 доллар болмагъа ярай. 1000 долларгъа тюе бере гьажда. Тюе соя болса, шо тюени билмеге тарыкъ, етти адамгъа бютюнлюк эте, етти адамны эсгерип, мисал учун, шолардан тюе соймагъа ярай. Етти адамгъа бютюнлюк эте шо 2 йыл битген гьайванны, башгъа тюгюл, шо гьайванны да етти адамдан соймагъа ярай, къардашларым, шону да билмеге тарыкъ. Етти адамдан артыкъдан, мисал учун, сойма ярамай. Сегиз этип, 10 этип, 50 этип соймагъа ярамай тюени яда буса гьайванны, билмеге тарыкъ. Шо етти адам, шо оьзюню песи гьайван болуп да, тюе болуп да. А булай сорав гелмеге ярай. Мисал учун, о тюени яда гьайванны биревден союп къойма ярамаймы деп. Нечакъы да ярай. Биревден 100 тюе сойма ярайгъан, мисал учун, бир гьайван союп къойма ярамаймы? Ярай. Мисал учун, гишини оьзюню уьйде сакълагъан бир гьайваны бар, 2 йыл битген, къулагъы, къуйругъу да сав. Ол ожакъдагъы беш адамдан сойма сюе шону. Дагъы адамны да къошма сюймей, шо беш адамдан сойма яраймы шону? Ярай. Неге? Етти адамгъа ерли къошма ярай. Шу булар беш бар, шо беш адамдан союп къойма да ярай. Бир адамдан уллу къатынгиши болуп, олар менден янгыз шу гьайванны сояман деп, олай союп къоймагъа да ярай. Гьайван, билме тарыкъ, 2 йыл битип, 3 йылгъа гиргени болма тарыкъ. Мал буса ва эчки буса, бир мал яда бир эчки бир адамгъа бютюнлюк эте. 15 йыл битген, гьакъыл-балигъ болгъан адамдан, Шафии мазгьапгъа гёре, союла бир мал яда буса бир эчки. Къурбанлыкъгъа тиймейген затланы да билме тарыкъ, къардашларым. Гьали мен эсгердим дагъы, тюе, гьайван, къара тувар, мал, эчки деп айтып берип, къурбанлыкъгъа шуланы арасында да тиймейген затлар бар. Мисал учун, мал сакълагъансан, амма малынг сени нечакъы бола буса да бир гёзю сокъур, алай кюйде сокъур, оьзю де етишип болмай, къарап болмай, ашамагъа бираз кемчилик эте, шо себепден оьзюню къаркъарасына зат болар йимик. Аз-маз булай, нечик айтайым, акъ тюшюп къалгъан мал бар буса, сойма ярамай тюгюл ону. Гёре о, аз-маз бираз замангъа акъ тюшюп къалгъан. Амма бютев сокъур буса, шо мал къурбанлыкъгъа тиймей, къардашларым, шону билме тарыкъ биз. Сонг да акъсагъы, акъсакъ мал, оьзю сиривден артда къалар йимик акъсакъ мал да, шу да къурбанлыкъгъа тиймей, шону да билме тарыкъ биз. Аврувлу мал бола, мисал учун, къычыв тюшген, яда буса явно билесен, гьалиги муна ветеринарлар, багъатирлер, бирисилер, шаратлар биле, оьзю мал бир бола чы аврув, адамгъа да ювукъ къалар йимик, юкъмаса да, нетмесе де, шону ашама адам базмас йимик бир аврувлар бола. Шолай малны бир бола чы, бир враг этип тайдырып къояр йимик, шону бир списать этер йимик, шолай мал да озокъда къурбанлыкъгъа тиймей, къардашларым, билме тарыкъ. Сонг да лап арыкъ мал да къурбанлыкъгъа тиймей, шуну да билме тарыкъ. Лап арыкъ мал, лап арыкъ мал нечик бола? Ай, ашамагъа эти, заты ёкъ йимик, шолай мал болма тарыкъ. Шол оьзюню гьатта арыкълыкъдан оьзюню бир сюек ичиндеги майлары да ирир йимик, шолай арыкълыкъдагъы мал да, лап арыкъ болгъан, шо да къурбанлыкъгъа тиймей. Амма олар лап семиз болуп, майындан агъызып гелеген мал да болмагъан сонг да, олар мал, средний мал, яда буса арыкъ деп де тюгюл, сойма ярайгъан, бичакъ тартма ярайгъан мал буса, йыл да битген буса, къулагъы, къуйругъу да сав буса, шолай малны соймагъа нечакъы да ярай, къардашларым. Гьали дюнья эркин заман. О саялы малны асилин сойгъан чакъы, возможностуна гёре, шо мал оьзю гьали джипге минсе де, шестёркагъа минсе де, бир йимик болмай чы машинлер. Тангала къыямат гюн шо мал да, тюе де, шо бизин алып барагъан, женнетге элтеген, жагьаннемни уьстюнден оьтгереген, минеген арбаларыбыз, къардашларым. Шо асил машинге минме сюегенде йимик адам, асил къурбанлыкъны соймагъа возможносту бар адамгъа шариат булан артыкъдыр, къардашларым. Гьали алдынгъы межитлер ачылгъынчагъа, бизде де межитлер ачылгъынчагъа заманда баягъы бу колхозланы ишлери юрюлюп турагъан вакъти болгъан буса ярай, баягъы бираз къотанлар, о вакъти колхозлар бири-бири булан соревнованиялагъа да чыгъып, кёп уллу къойну, сиривню, туварны санавун артдырайыкъ деп, сонг да бир-бир аврувлар тюшюп, къотанда къой зат къырылып къалып, шолай йылларда бир алдынгъы парторг айта шагьардагъы Татам къадыгъа. Татам къады деп Буйнакский шагьарда кёп гючлю къады болгъан, къардашларым. Коммунист вакътиде шагьарны юрютюп турагъан. Огъар айта о. Шулай вакъти гелип къалгъан дей, гьали къурбанлар да геле тура деп айта. Къурбанлар да геле тура деп айта. Сен айт дей шу халкъгъа. Шулар, олар шу бир зайып затны, сокъур затны, акъсакъ затны союп, бир брак малны союп оьтгерип къойсун шуну дей. Олай болмаса бизге зарал болажакъ дей. Олай болажакъ, булай болажакъ дей. Гьа, мен сени мурадынгны англадым дей. Сен де жумагъа гел дей. Мен тийишли кюйде айтарман деп айта Татам къады. О парторгну оьзюн де жумагъа чакъыра. Баягъы парторг бир де межитге де гирмеген адам, жумагъа геле, лап алдында олтура, къадыны баягъы унутуп къалмасын оьзюню мурадын, къуллугъун деп айтып берип. О заманда о Татам къады айтгъан: «Валлагь, шу парторг да, Аллагь рази болгъур, жумагъа гелген. Шу парторг палан-пустан айта, шу халкъгъа айт деп айтып берип, акъсагъын, осалын, сокъурун союгъуз деп айтып, тек Аллагьу Таала буса айта, лап асилин, лап семизин, лап яхшысын союгъуз деп. Шу парторг айтагъанны этмегиз, Аллагь айтагъанны этигиз, лап яхшысын союгъуз», — деп айта. Шону йимик, къардашларым, шу ерге етишген заманда адам чомарт болмагъа герек бираз. Дагъы, ай, шу малны олай этип къояйым, булай этип къояйым, эконом этейим деп айтып берип, шулай этмейли, къардашларым, бола-бола туруп, онгайы бар адам эркинликде, чомартлыкъда малны сойса, шо савабы артыкъ озокъда, къардашларым, башгъалар булан тенглешдирген заманда. Сонг да, къардашларым, бичилген мал, бурулгъан мал яда тана тиеми, оьгюз деп сорайгъанлар бола. Бичилгени, бурулгъаны да тие, билме тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да бичилген малны, туварны сойгъан, къардашларым. шо бичилгени, бурулгъаны оьзюню къаркъарасында дагъыдан да этни арив эте, дагъы енгил эте ашамагъа деп эсгериле китапларда. О саялы шолай тие, ай, мюйюзю сынып къалгъанда тие, тек мюйюзлюсю, мюйюз битгени яхшы бола, макъталынгъандыр соймагъа. Дагъы, къардашларым, къулагъы гесилгени де, къуйругъу гесилгени де къурбанлыкъгъа тиймей, шуну билме тарыкъ. Къулагъы гесилгени де, къуйругъу гесилгени де къурбанлыкъгъа тиймей, шуну билме тарыкъ. Мисал учун, къуйругъу гесилгени бир мазгьабда да тиймей, къуйругъу гесилди буса, билип къойма тарыкъ. Малны къуйругъу гесилген буса, метиз, япсар мал болуп, яда сыйыр болуп, уьзюлюп къалгъан, нечик буса да, гьасили калам, къуйругъу ёкъ буса, шо малны билме тарыкъ, яда туварны, шо къурбанлыкъгъа тиймей, ону къойдукъ. Амма къуйрукъсуз тувуп къалгъан буса, мисал учун, мал бар, оьзю къуйрукъсуз тувгъан, сен гесмегенсен, яда оьзю тюшмеген тувгъандан сонг, о тие. Амма къулакъгъа айтсакъ, къулакъгъа айтсакъ, къардашларым, бу Аллагьу Тааланы гьикматы. Гьар бир тюрлю жан-жаныварны Аллагьу Таала яратгъан къайдалары бар. Шоланы арасында, мисал учун, къулакъсыз яратгъаны ёкъдур деп айта. Яда буса къуйрукъсуз. Муну бир биологлар яхшы биле, муну бир гьикматы. Неге тиймей, мисал учун, башгъа къулакъны ашамай чы деп сорай. Яда къуйрукъну, саллангъан метиз малны къуйругъун ашамай чы деп сорай. Муну гьикматын Аллагь яхшы биле. О саялы Аллагь дазулар салгъан бир яхшылыкъ этмекни ичинде де. О шу мурадынга етишмек учун муна шу затланы сакъла сен деп айтып бере. О саялы билме тарыкъ, мал, оьзюню къулагъы булангъы мал къурбанлыкъгъа тиймек учун билме тарыкъ, шону къулакълары сав болма тарыкъ. Гесилип тюшгени Шафии мазгьабгъа тиймей, амма Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре уьч пайдан бир пайындан азы гесилген буса, мисал учун, 100 процентден муна шулай бир аз ери гесилип къалгъан буса, шо тиежек, гьайван болуп да, башгъа тюгюл, къурбанлыкъгъа тиежек Абу Гьанифаны мазгьабына гёре. То есть, гьали муну нечик англама тарыкъ? Базаргъа чыгъып сен мал аламысан, яда гьайван аламысан базаргъа чыгъып? Ала бусанг сен, шо заманда сен ола къулагъы сав, къуйругъу сав малгъа къара, яда гьайвангъа къара. Шолайын ал, дагъысына барма. Амма сагъа ола сакълап къойгъан затларынг арасында къурбанлыкъгъа деп бир атагъан затынг бар эди, къарайсан, къулагъына азгъына шулай гесеги тайгъан буса, агьа, шу Шафии мазгьабда тиймей эди, амма имам Абу Гьанифа мазгьабына гёре шу тие, шу малны мен имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре шу атагъан малымны сояйым, шуну алышдыра турмай, сояйым деп айтып берип, шону ярай соймагъа. Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре. Сонг да, мисал учун, къыз алагъан, къыз береген ерде де къурбанлыкъгъа деп мал бере чи алып гелип. Ай, шо гелтирген малын соймагъа сюе. Къарайсан, бир азгъына къулагъындан ону тайып къалгъан экен. Шо да Абу Гьанифаны мазгьабына гёре шону соймагъа яражакъ. Амма къулагъындан уьч пайдан бир пайы, яда буса шондан артыкъ гесилген буса, бир мазгьабда да тиймей, ону сатып, орнуна башгъа мал алып, шолай алышдырып соймагъа тарыкъ, къардашларым. Къыз алып, къыз берип, шу юрюлеген адатланы ичинде де шолай мал юрюле буса, къардашлар, береген адам да, алагъан адам да шону уьстюнде турмагъа тарыкъ, ола къуйругъу, къулагъы савму экен деп айтып берип, къурбанлыкъны болдурагъан адам да, къурбанлыкъны сояр эдим, яда буса сатар эдим, къурбангъа ювукъ болгъан заманда шу тананы, яда буса эчкини, яда малны деп къурбанлыкъгъа сакълайгъан адам да шариат булан билмеге тарыкъ, оьзю сакълайгъан малны къуйругъу да сав болмагъа тарыкъ, къулагъы да сав болмагъа тарыкъ, сокъур да болма ярамай, акъсакъ да болма ярамай, къардашларым. Шуну да билмеге тарыкъ. Дагъы Абилав гьажи, къайтарып гелебиз дагъы алдынгъы затгъа, гюнагьларындан Аллагь гечгир, Абилав гьажини биле эдигиз, арабызда олтуруп бола эди. Бир керен Арсланали дадамлагъа баргъан заманда, Арсланали дадам, мен авлакъ-авлакъда тургъан адамман, кёбюсю оьмюр боюм гетген шулай. Мени адамлагъа, шу жамаатгъа да къошулуп болмагъанман, артдагъы йыллар болса тюгюл эсе, мени гьалим Аллагь ягъына баргъан заманда не болур экен деп айтып, къоркъаман деп айтгъан заманда, я, шайлы юрегим алып къойду, дей эди Арсланали дадам. Я, Абилав гьажи, сен чи къурбанлыкъланы болдуруп тургъан адамсан. Сен оьмюрюнгде адамлагъа къурбанлыкъланы болдуруп тургъан адамсан. Гертиден де, герти, къардашларым. Малны болдурмакъ учун да, гьайванны болдурмакъ учун да къуллукъ тарыкъ чы, тюгюлмю огъар? Яхшы къуллукъ тарыкъ. О саялы шу касбуну юрютмек де адамгъа сыйлы, саваплы. Гьеч пайхаммар ёкъдур, оьзю туварчылыкъ, къойчулукъ юрютюп тюгюл эсе деп айта гьадисде. О саялы пайхаммарлардан къалгъан касбу, алайгьимуссалату вассалам, къардашларым, къойчулукъ юрютмек, малны болдурмакъ сыйлы. Муну артын мен не ерге гелтиремен, къардашларым? Юрт ер чи бу. Гьайванны да болдурайыкъ, малны да болдурайыкъ, къардашларым. Заманны негьакъ йибермейик. Яшагъандан сонг адам бираз талашмагъа герек. Къуру телефон, къуру телевизор, янтайып диван сакълап тургъан учун ожакъны да сакъламайлы, къардашларым. Шо арив макъталынгъан касбу тюгюл бизге. Гелигиз, къойчулукъну да болдурайыкъ, гьар кимни бир мал, эки мал, уьч мал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, уьч мал байлыкъдыр деп айтгъан. Къара, Пайхаммар алайгьиссалам, уьч мал уже байлыкъдыр деп айтгъан. Неге? Шо уьч малны артындан, арив къуллукъ этсенг, эгизлеп къозласа, шону арты болуп, бир дагъы йылдан олар да къозламагъа башлап, шолай инсангъа бир маишат юрютмекге себеп болагъан саялы.